aytmaten-nneɣ, gma-tneɣ n tmurt-nneɣ, ihi anda nedda, newwi ncebbeḥ tamurt-nneɣ. Mmektiɣ-d yiwen n umeddakel-iw akken d amɣar akka am nekk, ad yeqqim akkagi, as-nniɣ tura ad d-uɣaleɣ, mi d-uɣaleɣ ad t-id-afeɣ yeṭṭes. Abrid-agi bac ad ruḥeɣ ɣer dagi, ufiɣ-t-id yeṭṭes. A Dda Muḥ acu? Yenna-k lliɣ ad ttarguɣ. Nniɣ-as acu tettarguḍ? Yenna-k urgaɣ Lezzayer tseggem, kul yiwen deg umkan-is, win akken yellan yeggugem, yenṭeq ur yuzil yiles-is, dɣa lferḥ yesnergem, ǧǧuǧgen ixulaf-is. C'est un plaisir. Arǧu ad teqqimeḍ ciṭṭaḥ. Ad aɣ-d-teḥkuḍ ɣef l'histoire-agi, yak, bien sûr. Iẓri-w Lḥemmali, d keččini i s-yuran i Lḥaǧ Muḥend Lɛenqa. C'est bien ça. Tura mačči ḥaca Lḥaǧ Muḥend Lɛenqa, kul yiwen deg, kul yiwen deg umkan-is, kul wa ixdem ayen umi yezmer. Mačči ayen ur zemreɣ xedmeɣ-t, ama Lḥaǧ Muḥend Lɛenqa, ama wid nniḍen, ur yettɛawan, axaṭer wid atmaten nemmiḥmal, ur nebɣa ad nili dima nekni d imezwura. Voilà, ur sruḥu ara, mazal ciṭṭaḥ. Ad k-d-rnuɣ yiwen. Inna, si temẓi-w lfen bɣiɣ-t, a lɛezza awal ma yewzen, ayen yelhan ttnadiɣ-t, ɣas tikwal ifadden urzen, ḍemɛeɣ ad tebded tmaziɣt, wa tcekreɣ wa tt-iḥerzen. D wid tt-iḥerzen, d ajerrid. Ça fait plaisir, afus taɣratin, Kamal Ḥmadi, ur yura ara kan i teqbaylit, yura-yasen même i icennayen i yettɣennin s tutlayt taɛrabt. Afus taɣratin, Kamal Ḥmadi.